Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Septembor 2024, roibaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arab Vision hóboror surki ókkol. Militeri hókumote dórmiyo lidar tin zonore insáni hókor komiconor membár hísafe mutayin goijjé. Atongbaadi Mog bagiye Rohingya ókkolore foittó din mara dóra gorí dhor lagat asé. Bormát Rohingya ókkolore zulúm gorédde híyanot Koumi Somagar Hefazoti Kounsi nizam bóli insáni hókor saásita goróiyaye hoiyé. Bangladecót noiya aiccé dé Rohingya ókkol abar firai dibou bóli bicí sintat asé. Boidecór hóboror surki. Israeli fóuse Gazzar uttor sáide eskul ekkánot goijjé dé hámalar zoriya ancto zon Folostini rifuzi mori giyói. Hóboror húlasa. Islam, Kiristan ar Hindu tiní zator dórmiyo lidar tin zonore Bormar decítta insáni hókor komiconor membár hísafe militeri kounsiye mutayin goijjé bóli Septembor macór 7 taríkor din añzuinná 8 baze militeri kounsir kobzat asé dé rediyo esteconor elan mozin zana giyé. Pinekun Jame Mosídor zimmadar U Seng Wang, Singmeri Ketolik girizar zimmadar Chang distrik baci Wang Laing uo dhak nam óiye dé Kunzamung, guñça Bormar mutallek Tamil Hindu Foundeconor amela komitir membár U Tin Kuk uo manúic e tin zonore mutayin goijjé bóli nam hísafe zana giyé. Kiristan koumor torfór membár Wang Laing uo híba Chang distrikor koumi torkir ejensir membár bóli Chang distrikor hóbor mozin zana giyé. Decítta Demokresi Parti, NLD hókumote Bormar decítta insáni hókor komiconore 11 zon membár loiyóre Januari macór 14 tarík 2020 conor mazé duara gorí banail. Yar baade militeri hókumot kuf gorí baade Ogost macór 20 tarík 2023 conot decítta insáni hókor komiconor úkkata Ula Morangore zimmadarottú félai di U Polong Sinore úkkata hísafe mutayin goijjíl bóli zana giyé. Arkanor Mondhúr uttore Dargohorar bazarot mazé Septembor macór 5 taríkor din háñzuinná 6ta 5 minitor mazé Rohingyar dabari duainna ekzonore atongbaadi Mog bagiye mara dóra gorí bicí dhor ókkol lagaiyé. Mondhúr uttore Dargofarar tákede Rohingyar dabari duainna Muhámmod Alire mara dóra goríyore bicí dómki ókkol di baade dabari duainna Muhámmod Alire háñzuinná karfí doonor fore 6ta 10 minitor mazé híbare dabari duanot lotaiyé bóli hoói cúde 10 minit deri óiye dé hétolla ar honó hosúri sára mara dóra gorí bicí dhor lagaiyé dé zana giyé. Atongbaadi Mog bagir guruf uggúa 6ta 10 minitor mazé dabari duainna Muhámmod Alir duanor muúntu aáiyoré atongbaadi Mog bagiye dabari duainna Muhámmod Alire dóriyore sokto gorí baní mara dóra gorí dhor lagaiyé bóli hoiyé. Duniyai thíyaye siné dé atongbaadi Mog bagi hoóde íba terorist dé hénnan Rohingya fara ókkolot karfí di baade Rohingya ókkol beggúnoré hítarar hókum mani baade yó karfír elzam di honó hosúri sára Rohingya ókkolore zulúm gorát asé. Duniyair uore Rohingya bicí zulúm háiya koum íbaré atongbaadi Mog bagiye Mongdu, Busidong e dui toónot mazé zulúmor tole rakí dec sári oinno mikká aái zaibolla mojbur banai din bodin zulúm gorát asé. E zulúm iínottú basaibólla duniyair manúic ar ICC kuúrottu héfazot goríbolla Rohingya ókkole aros goijjé. Human Rights Watch e Bormar Arkanot fítina o zulúm gorá cúru goijjé, híyanot Koumi Somagar Hefazoti Kounsile nizam ar yíanoré beggúnottú ettefak ói bondó gorá foribó buli insáni hókkor saásita goróyaye hoiyé. Koumi Somagar Bormar taallukoti kuzuliye 2016 ar 2017 conot mazé koum hótom karwai goijjé dé, jenosaid goijjé dé, híndilla fítina gorá cúru goijjé hoi húciyari diyé. Koum hótom karwai gorá mockil óileyo sára duniyai mili goríbolla hoiyé. Goto Novembor macór 2023 lóti atonkbadi Mokbagi ar zalem militeri kounsil dormiyanot mazé larái bondó nogorédde híyan insáni hókkor dhái saásita goróyaye hoiyé dé zana giyé. Rohingya ókkolóre solafira bondó gorí, zákkuwa manúic mari ar kessúre kidnap gorí thiañ loi ar kessúre dabai ocút goittó nodi boóut bosór lóti Rohingya ókkol duk fai aiyédde buli insáni hókkor dhái saásita goróyaye hoiyé dé zana giyé. Militeri kounsile Mok koum loi ar Rohingya somazor dormiyanot hásoritta hotá ókkol uskai di Rohingyar gura nojuwan ókkolóre bekanuni militeri hamot góli dui koumor dormiyanot mazé fósad barái diyé. Goto Ogos macot mazé 200 Rohingya Bangladecot zan basaibólla aiyé dé thaimot dron hámela gorí zane fúra félaiyé. Goto Me macor ar Epril macot Busidongot mazé 80anor uore fara oin dórai di furai diyé dé híyan setelaitor fotó ar bídiyo só asé buli Human Rights Watch e hoiyé dé zana giyé. Bormar Arkanor Mondúttu goto Ogos macór 5 taríkor din atonkbadi Mokbagir dron hámelar zoriya nizor górot mazé táki nofarí zan basaibólla Bangladecór Kosbazar Rohingya rifuzi kemot mazé aái baade dukkór zindigi gorá forer buli noya aiccé dé Rohingya ókkole hoiyé dé zana giyé. Háite loite bicí mockil óiye, ar tákibolla gór nái, finíbolla hoor nái, endilla mockilor zindigi gorá foredde thaimot Bangladecór hókumote hítararé wafes atonkbadi Mokbagir átot gosái dibo buli noya aiccé dé Rohingya ókkole bicí sinta báfana gorédde zana giyé. Atonkbadi Mokbagiye hítarar gór ar fara ókkol dron átiyar mari ar dron hámela gorí oin dóraiyóre zali diyé. Nizor górot mazé maa baf ar egana gucthí mari félai baade aró nizor cúna cádi ar góror kimoti sisbis ókkol atonkbadi Mokbagiye suri ar dhahati gorí loigiyé gói. Ehón Bormát zaibolla, Bormát zaiyóre tákibolla honó zaga nái ar honó faraiyó nolake. Atonkbadi Mokbagi ar zalem militeri kounsil dormiyanot mazé larái solonor zoriya zalem militeri kounsile uottú hábar zahas loiyóre bum ókkol maronor zoriya añárar gór duar ókkol furi giyé gói. Héçe zai tákibolla añáráttu honó zu nái. Añáráre zodi ehón Bangladecóttu duñrai di féledde hoitó gile añára héçe zaiyóre hoçé tákiyum ar añára héçe keéngorí zaiyum buli hoiyóre bicí sinta ar ocánti ókkol zahér gorér. Zodi Arkanot mazé cánti ói zargói de óite gile, larái zodi bondó ói de óite gile, añára nize baze zaiyum buli hoói aiccé dé notun Rohingya ókkole zahér goijjé. Boidecór hóbor. Gazzar uttor sáide asé dé Halima Al Saadiya eskulot mazé hámela gorí rifuzir toitta bacát mazé aicto zon Folostini mori giyói buli Israile hoiyé dé zana giyé. Gazzar mazór faáçot Nusrait rifuzi kemot mazé yó fañs zon mori giyói buli hoiyé. Gazzar doijjar hañsát Israile goto cúkkurbaror din háwaye hámela gorónor zoriya 33 zon mori giyói buli dabai gorédde hospitalor taallukoti hóbor mozin zana giyé. Turki ar Amerikar ham goróya ICNor ijji ijji 24 bosór fossím faáçot Israile kobza goijjé dé baita dháke iligal bekanuni táker buli hoói uldha hórtal goijjé dé héçe Israili fous sók dahá gobá mozin zana giyé. 13 bosóror gura maiyafua Bana Abjad Bakre goto háftar kobzar fossím saidot kobza gorí dozonor uore Folostini ókkol moijjé dé héçe gura maiyafua híba yó asé buli hóboror midiyar mazé hoiyé dé zana giyé. Israilor Hamasor loráir mazé ebbe homot 80,878 zon mori giyói ar 94,454 zon zohóm óiye buli hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.